आमुची प्रार्थना हेच आमुचे मागणे हीच आमुची प्रार्थना हेच आमुचे मागणे माणसाने माणसाशी माणसा समवागणे पाटील समर्थ आणि गोगले नर्सिंग यांचा वाढदिवस आहे. धोत्रे टीचर ह्यांचा वाढदिवस आहे. धोत्रे टीचर यांना विनंती करते. धोत्रे टीचर. In the previous period we have learned about the first characteristics of living things, that is growth. The next point is about the growth in the plants. Food is necessary for the growth. This is a plant. Okay. What is the color of leaves? Green. The color of leaves of plant is green. Why? Because in the plants, in the leaves, the chlorophyll is a substance. That's why the color of leaves of the plant is green. ज्या पद्धतीनं आपल्या शरीरामधल्या रक्ताचा रंग लाल असल्यामुळं ते रक्त कसं दिसतं? लाल. बरोबर. त्या पद्धतीनं वनस्पतींच्या पानामध्ये हरितद्रव्य नावाचा एक पदार्थ असतो. त्यालाच इंग्लिशमध्ये क्लोरोफिल असं म्हणतात आणि त्याला काय म्हणतात? हरितद्रव्य. आणि त्याच्यामुळे पानांचा रंग कसा असतो? हिरवा असतो. देन लुक ॲट हिअर. द फूड इज नेसेसरी फॉर द ग्रोथ. द प्लांट्स आर मेकिंग देअर ओन फूड. वनस्पती या स्वतःचं अन्न स्वतः तयार करतात. The plants are used the sunlight from the sun, water and nutrients from the soil, and carbon dioxide from the air, used in the presence of chlorophyll for the making of food. At this process, the plants gives out the oxygen. वनस्पती या अन्न तयार करण्याची प्रक्रिया चालू असताना काय करत असतात? तर जमिनीमधून पाणी आणि पोषक घटकांचा वापर करतात. हवेमधील कार्बन डायऑक्साईड, सूर्यप्रकाश यांचा वापर हरितद्रव्याच्या उपस्थितीत करतात आणि तेव्हा त्या अन्न निर्मिती करतात आणि त्यावेळी त्या ऑक्सिजन हा वायू बाहेर सोडतात. या प्रोसेसलाच म्हणतात फोटोसिंथेसिस प्रोसेस. द प्लांट्स युज्ड द कार्बन डायऑक्साईड फ्रॉम द एअर, सनलाइट फ्रॉम द सन, water and nutrients from the soil, in the presence of chlorophyll in the leaves. At that time they make the food and oxygen is gives out. This process is called the photosynthesis process. School name is Sane Gurji Primary School. My handwriting subject in school. My teacher name is Dhotre teacher. School is clean. School is very nice. School is very clean. Sir teacher very nice. में सैर के लिए जाते हैं. चलो आओ. बनून ले लो, गुब्बारे ले लो, नीला कलर है, पीला कलर है, गुलाबी कलर है. किसको किस चाहिए कलर ले लो. आपको चाहिए ले लो. मुझे ये वाला दे दो भैया. कितने पैसे हैं? 55 रुपये हो गए. ये लो भैया. चलो. वाह, यहाँ कितने अच्छे रंगी बिरंगी खिलौने हैं. खिलौने भैया. ये कितने का है ये वाला? 50 रुपये. दे दो एक. भैया तू मुझे कितने की है? 50 रुपये दो फिर. और मुझे ये वाली दे दो. कितने में? 50 रुपये. ये पीली हरी चूड़ियाँ ले लो. चूड़ियाँ रंग बिरंगी चूड़ियाँ, प्यारी प्यारी चूड़ियाँ,
वाह वाह, यहाँ कितनी अच्छी ज्वेलरी है, चलो हम खरीदते हैं। दीदी दीदी मुझे चाहिए। भैया ये वाली कितने में है? एक 50 रुपये को। और ये वाली? ये 20 रुपये को। ठीक है भैया, ये ले लो। हाँ पैसे ले लो, चूड़िया ले लो, चूड़िया ले लो, रंगी बिरंगी चूड़िया। अब थक गए, चलो कुछ खाते हैं। चलो भैया ये क्या है? मूंगफली है, मूंगफली। कितने की है? एक 5 रुपये की है। दे दो भैया, दे दो। कितने? तीन दे दो, तीन। ये ले लो भैया पैसे। पानी बोतल, चिवड़ा, पानी बोतल। कितने का है भैया? 10 रुपये को। दे दो, 4 दे दो। पानी बोतल भी दे दो एक भैया। दे दो, ये वाली और वो वाली। अरे वो वाली दे दो। दे दो भैया वो वाली। ये लो। चलो, ने बहुत सारा मजा किया। चलो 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 हम घर पे जाते हैं। Primary school. I study in 6th class. Next, Komple Akshara. Hi friends, my name is Komple Akshara Antishwar. My school name is Sani Guruji Primary School. Colony of sample of soil. Introduction: the soil is the part of the earth, the surface which includes distance graded rocks and methods 80 kilo waste from soil from rocks. Thank you. Thank you, Komple Akshara. Nextly, Swami Kartiki. Good afternoon friends, my name is Kartiki Shachan Swami. My school name is Sani Guruji Primary School. I study 6th class. There are three stages of soil. Solid soil, soil with air in the pores. Soil with air in the pores is manually classified by its texture, proportions, and different form of organic and mineral composition and types of soil. Thank you. Swami Kartiki. Nextly, Sabreshi Tija. Good afternoon friends, my name is Shitija Babasaheb Sabre. My school name is Sani Guruji Primary School. I study 6th class. Sandy soil. It consists of small particles of feather rocks, and soils are one of the parasitic pests of soil. Growing planets SBC choose it have slow hydrants and pro-water holding capillary. This soils is very good for drainage system. This is found for rocks of green limestone and coins. Thank you. Thank you, Sabreshi Tija. Nextly, Survase Priyanka. Hello friends, my name is Priyanka Datta Survasi. My name is Priyanka Datta Survasi. My school name is Sani Guruji Primary School, 6th class B, which is count to have much smaller particles compared to sandy soil made up to rock and other mineral particles compared which are smaller and larger than clay. The silt soil is more fertile compared to the other three types of soil. Therefore, it is also used in agriculture practicals of in pro soil fertile. Thank you. Was I teacher? Good afternoon, Good afternoon. Clay is the smallest particle. I mean the two types of types of soil. The particles this is soil tightly packed up then with each other with each very little row on air paste. Thank you. Lakshmi Chandrakant. My school name is Sani Guruji Primary School, 6th class, Plain Swami. Hello friends, my name is Sumesh Swami Manoj. My school name is Sani Guruji Primary School. I study 6th class. I am a plain. The surface two
picture are flat. Each flat surface is a part of an infinite surface. In mathematics, a flat surface is called a plane. Thank you. Nextly going to project. Shravani Gaikwad. Ray is a part of a line. It 1 point Next, Gogle. We can extend this line forward without any. We can extend this time forward without extend this line forward without any limits on both sides. To show this extend line on paper, we us set at both ends of the line. In mathematics, when we say line, we mean straight line, the flat line there. We thank you. Next, Gunda Meenakshi. Good afternoon, friends. Hi friends, my name is Meenakshi Nayanshul. My school name is Sani Guruji Primary School. I am a study 6th class. A line segment has 2 points showing its limits. They are called and points. We write line segment FB as segment FB in short. Thank you. For listening our presenters. माझे नाव श्रेया अरुण कांबळे. माझ्या शाळेचे नाव साने गुरुजी प्राथमिक विद्यालय. आम्ही तुम्हाला सायकलीचे महत्त्व सांगणार आहोत. अरे तू इथं काय सायकल खेळत बसतोय? चल आपण बाहेर जाऊया खेळायला. अरे सायकलीचे महत्त्व तुला आणखी माहीत नाही आहे. तर मी तुम्हाला राष्ट्रीय फायदे सांगणार आहे. इंधनाची बचत, पेट्रोल व डिझेलची बचत होते. परदेशातून विकत घ्यावे लागत नाही व पायी चालणे लागत नाही. सायकलीवर आपलं सर्व काम होते. वैयक्तिक फायदे. सायकलीने आई बाबाचे औषधांना, शाळेत जाण्यासाठी, व्यायाम करण्यासाठी आणि दुकानचं सामान आणण्यासाठी. सामाजिक फायदे. आपल्याला अपघात टळतो. नंतर सामाजिक फायदे. सायकलीने कोणती दुखापत होत नाही, अपघात होत नाही. मला आजपासून मी पण सायकल खेळतो. क्यू. Hi friends, my name is Saira Chandrakant Shursaga. My school name is Sani Guruji Primary School. I am 6th standard. I am class 6th standard. My name is Deepali Madhav Dugule. My school name is Sani Guruji Primary School. Are you ready? I am always ready. Cuckoo will stop jumping. But I enjoy jumping. Are you tired? I am hungry. Mittu, I am so hungry. Meow meow. Do you like
likes apple. No. I like orange. Thank you for listen for cultivation.